i ixeddem dinna. A Dda Muḥ, tura nekkini d ccix n lǧameɛ di Fransa. Nekkini d ccix n lǧameɛ di Fransa. Sɣarayeɣ-asen Leqran s trumit. Fahmeḍ? Tura, posti kra tṣurtin da, nekkini bac akkenni ay sayin di lgrad, bac ay rnun cṭaḥ di lexyaṣ, deg idrimen. Ma tzemreḍ ay tɛawneḍ, ay d-tiniḍ yiwet, si kan di tessneḍ akken. Tasura. Txuṣṣ-iyi yiwet bac kan ay rnun idrimen. Nniɣ-ak, tura am aql-i nekkini 100 sna. Allah ibarek. Akked ɛamayen. Allah ibarek. Ay yettruḥu. Ṣafi, 1912 i tyuyeḍ. Ttuɣ, ad ttuɣ. Tura amek ttẓallaɣ nekkini. Isteqsa-yi ccix. Inna-k amek ttẓallaɣ. Nniɣ-as a ccix, qqareɣ bismillah, lḥemdulillah, rebbi lɛalamin, arreḥman arraḥim, maliki yawmiddin, iyyaka naɛbudu wa iyyaka nestaɛin, ihdina ṣṣiraṭ lmustaqim, ṣṣiraṭ lladina anɛamta ɛalayhim, ɣayril maɣḍubi ɛalayhim wa laḍḍalin, amin. Qul huwa Allahu aḥad, Allahu akbar. Inna-k ula d nekkni akka i nettẓalla. Ad ak-yeɛfu a Dda Muḥ. Rebbi yessen taqbaylit, bien sûr, subḥanu. Ifhem-ik-id yernu d ṣṣeḥ. Swaswa, akka i ttẓallan a Dda Muḥ, même di Fransa akka i ttẓallan. Inna-k ccix-nni, ula d nekkni akka i nettẓalla. Acu yeǧǧa iqbel yiwet, neɣ? Tura, ṣafi teqqareḍ 1912 i tyuyeḍ akken. Ṣafi tecfiḍ di Titanic. Tecfiḍ di ibaburen-nni n Titanic? Anwa? Ibaburen-nni n Titanic. Asmi iɣreq ibaburen-nni n tayri, tecfiḍ? Anwa? Ibaburen n Titanic. Ibabur n tayri, as-qqaren, asmi i yeɣreq. Ibabur n tayri. Ur ssineɣ ara d acu. Asmi i yeɣreq, tyuyeḍ-d kan iɣreq a Dda Muḥ. Ṣafi ur tecfiḍ ara.